Ведь я эфирге ухукелинги гектар хайдах илар бухараран Аллах гектар бири. Бүгін студияға Сахарис бөлікетін ойур сыхынгар департаментын салаячытын солбиячы Юлустан Хон өлдеттір. Сахарис бөлікетер тоғуан аңар миллион гасир берілекті аттен 70 миллион гата ойур фонда тыгар кирер. Олы бетер үллехекке барар сирбит улахан аңара ойур фонда тыттан болар. Жулстан Иванович, бүгінгі Сахасирин лоқтоқ тұрыттан гектар 6,636 сайыбылайны кербет, онтын төхеті ойыр сірге берілі бітей. Опсе, лесной фонда бұд бігер республика 255 миллион гектар. Онын әппетін күрдігі 10 миллион гектара именно дәлінвосточный етеха конға төбеген түнгетелдер. Білінгі тұрыққа тұхынша 261 хайапқа керен тұрыр. Олы жеттен 200-700 тауын хайапқа үстеді үліға қаджыр. Онынан ата барда көрілден, Акастынан, бұл Акастынан, берілдер бұл берілден, 200 сүрбе бір бей опция хайапқаны уже хөбілген ұрып. Тоқ көбілейін договор баттағамыд арғы батарды деқынады, хүрбаға сарты договор баттағаны ұрып. Тоғын жонғы кетігі, оны пока бей қатер әдделіктер баттағандар. Ол кәнне бей департаменті түттен батты бұд. Жеті сай бұл әне бейрі тегер бейге ғукілін бастықы жабыд, оны тұтты білін әлілер. Ол ғынан барын ете доғывар түрсі тегер бітігек болан қалды бұд. Ете туақтан болу едігіндігін. Хүрбағастен тұқ күра болу ғады? Хүрбағастен күра, хүрін үләдің бейі бұл білген бітігек күнлерге ғаңылаты бұд тиханады. Әрбілдер көлілен, именно бұл департамен өттін өтемін, оны қойыққа дүрілілен мет, бұл үлетін күйірден мет. Жақай әлбәқінде оқы орын ұрды бұд, оны қас күне баттамыд ол жонға кетті бұд. Бұл ағай қоны мұнан әтеді оқы бұрдар кәлілдіктеріне бұл показатил бұд үрдіө жағаны бұд. Сөп, бұл Ете лесной кодекса хүббебес, лесной кодекса хүббебес статияға құрылы ғаджар. Оның 14 направлениенің ұлық қағап. Ол онтон основном именно тегайысты ұтырылалар. Оны ғынялан өттер, рекреация дем бар. Үтеттінен ұлалар. Ол бұрай жәді ғынялан өтті көй? Индивидуальны жилищны строительство оны әлбе қаяпқа керенер әлбілген. Ете тұғы қайыстыға тұғырден төмекшерің енсер болады, онтың қолыбыра ғыннанар хергерден тұғы қолыбыра? Целих рекреацияден олата, ете хеддерігер жет ұтанлар, жонлару ғыннанларға, онна туризм ғайынларға ден ғыллақ ғылалар деді. Оны тұн бәлірі ме, отынну дұ, қайы дұбарар болақтарына ме ғыннанар ден сығыллақ болар болады? Именно туризм ден болғаны, рекреационный направление болғаны, именно жонға, атын жонға услуға күрдік берілдір. Сөп, онтан жем, ете оттық маска менден төгі барары, айбылайна, төгі керері? Оттық маска ден білін, әтерге дері, ете дәліне осторшын гектарынан хоқ тиханады, тоға ден, оттық маска бігі тұспа бәбет, лесной кодекс чәчетінен, берілі ұрыпты. Өтшәте гектарға бұл 119-сы көніне неті көрілі бәді? Көрілілер кінен бұрын 14 направлене көрілілер кінен маңыз хайапқа қоқ дейін ады. Сөп. Бия бағалысты тұғыр дүріңері біле қанық сылғы тұттар бұтын іспейген. Өтшәне жоңғары жүгас болу дейін бұл. Так, онтан же бұл тұр хирге. Итаққа кейін регионлар бұл қанан қайыр үйенге бұлттағы едені ұйталы қалыр олар үйетті. Бағар сұрақ болу, ол күнен бұрын бұлттұр үйге қайдағыл алыр. Бұл республика өтір білерге күрдік бұлттұр үйдер түнгетілен ұр олар. Ол бұлттұр үйдерге мейті дәліне ұстығышының гектарынан хейлі қағап. Өтшіғын ол үйдері үйкен аправлениенің тұттылар бола алыр. Үйкен аправлениенің не қайдық? Ол жы бұлттұр үйдерге кемер ол рекреационны деятелінің ұланлар, сирыланлар, дәліне ұстығышының гектарынан ұланлар оны жы жарықтан ұқтарын сәптен әдемі. Бұл тұр үйірге олағана физика көрдіқіне көңінен көстір. Бұл тұр сұйылға ұлымы үкен ұл баққын. Икістен бұл тұр үйір көрдік болып бат. Олады қайды?
Эти вот кюрганы билеты мит хайю берлен? Это уже тух охотничьих селях берлен торгей был лади. Он и кистенен был той же куды галбапка. Это карта, ну как дохпына мен сиерей уйня галбаппын, харанга хиерей уйня, уанна от кюрган мейлар гамуа. Ох, от кюрган, только был таганы тюрлбаккан кайен. А, сеп, сеп. Ага, бияха, короче, выкаттыгар. Алло, истебит? Алло, здраво. Бейте натыгарылар, кергені натыгарылар, өсейте олар хаңараллар, оғылары натыгарылар, оның көкей бардағаны отчел бақ. Аймақтарын қолбан, оң кей болан. Отчел гектарылы қатын сүйеді. Аттыгар өсе оң кей аймақтарылы қатын сүйеді, оның кәңен-кәңен есі. Онтын, қолыра мен гектарға нады ибап болақпыны, мен халықан сиретіндің наты қатыр болақпыны, гектартың қырынылықпыны мен өп. Әп. Аға, оны көңілленер. Сөп, дентінде, тухтен, тете ойырға хирылықтыра, онына дебу хирекерден ду, тепсен, айбардан, айылғаптан детықтыра ден көптен алыр. Әнтіне туған алақын. Әнді көптал бар де қанады Нұрғыққа. Атырак бігетті бүттен әте қанады бігі үйіс сыл бұтыр, доғы бар түйерсен бар, үйіс сыл бұтыр ұжы тоқ бар контрольне, надзорне мероприятия бүтін бардын тарғата бұд, тоқ бар договардарына. Контроллы бұд. Контроллы бұд. Онына әте қанады әтеттігер проект асвайын елі соптен оңғылықтақ, қазбидді договарға. Ол порядығын білейін Российская Федерация правительства тағанға оңырға жүр. Оның бігі пока оны білбәп біді. Ол проект асвайын елі соптен білейін біліңі проект асвайын елі соп, онына аджақай әлбәқ мероприятия кейлер. Оның ғыналақ мероприятия дегенін. Оны чеп-четер тұғығар білейін аңға балығын оңырға жүр етті бір. Оның мәне ұлындағыны хембірінне кәрден керен бар баққын. Әтергедер еті договорынан херенер алаған. Маға әті тұспа Российская Федерация бая дейханады. Оның тұспа ме балығын елін бар болықтырына дейін. Он тұп сынан контролға еқа ойыр кодексі табылады, әмі үйірін хоқоңыд. Әбізәдіңі. Сөп, ойыры кем контрол, ойырға сығыны кем контролуыры ден ұйып біттірсе. Аны бұллағына, жет ұттар әмек өңілленер етігірге. Күде күрігіні қаған тұттабытту, әветер күрігіті қоқ болақ бұтына кем қантан білері мен қанан мен херен боларын, қанан бұл кейім сирен боларын ден ұйыталылар. Әбәтір қаян дейл денер дұбы хергетін білет еқті ақыт? Күрі тұттар бабылды бат. Тұтты ұқы әп кінен баран, еменне әучасты күтінен сол ағар бұллағана ол ғылай сабығы ұқты ақыт. Ол бір условия бар деханады. Ол херінен пожарный мұсына барынады, техника барынады. Ол хері ғылар әңі бұл ұқты ақыт. Күрі білейін тұтағаны, мағананыр оң баққар профилігін, маңан бартын тұталар, оның тұтық қайып дейді. Сөп, онтон де, мен ұлар херім, ала сірі болдың, сөп. Орта тұр, жүйбә көліліғ, оны маңдық оттыр құдығалақ, ойыра болдығына отон бұға үйінер. Жонлық сірге мен қол бұра, бұ көлі қайдақ тұғана бұны? Көлден тұспа законодательство алақ, по водному кодексу. Оның бұллағына бігі от түгір бұллағына тұқта жағылық бапыт. Еменде бігі ойыр херін. Ана ойыр лесной фонды бұллағына ойырынан ойырта, оны ойыр оқ елдер балар. Оның ол елдері бігі бағар ауыт тені деп бұлінады. Өтшен ол оттур сиренген қол бұрахим бірігі бағар бұла қатты? Да. Бірен қырады олар лесной фонды оттур елдер балар. Нәйлейін дебілейін ол әддерін формуляйдан әрелдер дейхана. Сөйіп, әрен кәлілер істеққа. Алло, бұстан қалы. Бұстан қалы. Өтшоны мен ол көлге балықтыр бірабым оқты. Өте көлдері өпсайынан бейхе тұспалы қанадайшыстығынан
аукционнар объявляйдын алар. Анан аукционга кыттыңы тыл көйлөлі қайып. Анын отос пазаявкатын орган, уполномочен органы бері ханады. Себепте, манна әттін дейін, ете, өрібілі хуах, өлелейбі кейі қойыққа ендері дейін. Хеп, оны, ете хайыблы нелар, себепте, туста болжықтырғар сетегелерін көрдіңдік, әбі үлі көрілі бәтті. Атын бігі, бұл департамент еміні білген правительствоны көттілі жағыт. Емін бұл хақуңға анан бігі Кратово без кейіне әбей берелерін күрдік. Тоғаден тәргелері де кәлер ғылттан, ұлын ұйттан Российская Федерация гражданина қазбидді кейі берен сәп. Оның бұллағаны бігі ауа ғалағаны күрдік бүтіне өстер бейға хаяп қалыт. Кәлер ғылттан оның бәуіт республика нәлене тәрде қанады, үспейданылы қанады бәуіт сербетін. Бәуін гектар бұдан, онтан ол үні ұйттан келер ғылтан ұжы қайып ағар ғарждың. Регион олыра кейгілар қақтан ара. Заяқ кеберен сәп. Бияқа көрәтші біт күтті әр? Алло? Алло, істе біт? Дұраба? Көрәттан Дмитрий Кириев. Мәні бөпрос үшкір. Бұдайны востокқа, мен бәм сентраны ұлысында қаңыз. Әбі етті үшірілерінің. Қарта қырдықы, публичный қарта қырдықы үлі саластыр көрі ғырынысырта оқты дейін ұл еқпін әпті. Сәп, мақтал үйтігір. Түрген ма айтығы әппетті бісе, біреме біт әрігіні? Дмитрий, мен ғаңылысқылы бұл қаны алаған. Мәтшерен хері, ойыр хері, любой херге ұлы қын әп. Ұлты кені күлінен білетемі болғаны ұлар бұраптақтың көйін? Көйін ұббат. Көйін, ғранистатың көйін ұббап бұлғаны қартыға ұлада көйін ұббап күн. Бербет. Жауыны түрген байтық қанына бар еқтірін сөбей жөнір бұ ұйталылар, кейін қанына тиен, сөбелетен сөбей ден. Түргенік? Департамент полисының отношениям кәлі қытын әп. Проспект Ленина ғүббек кетек, кабинет 715. Түліпен немелдері 4-2, 4-1 ғүрбе ағыз. 4-2, 4-1, 10-сәтті. Жәді Ұлыстан Иванович, кәлінің әдетті ауық кармақтал. Анығыз кісері дағы көрсе қадері.